Kugira ngo igisata c'ingenzi gishobore gutera imbere mu Burundi, hari vyinshi bikenewe gukorwa. Akaba ari nayo mpamvu ngira ngo ndagusabe wumvirize iri jambo canke impanuro zatanzwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD hariya muri Hotel Club du Lac Tanganyika, aho bariko barabira hamwe icokorwa kugira ngo iki gisata gishobore gutera imbere. Murakoze. Ngira ngo njya nta vyinshi nza kuvuga uyu munsi, mugana ngo mbashimire ubushikiranganji byo bujeje harimo iki gisata n'abarongoye iki gisata. Ko bivuzwe, ngira ngo ca duca umurongo mu bisata bitari bike. Mu mbabare batumva Ikirundi, je nta Gifaransa mvuga, batumva Igifaransa turabarundi. Ngira ngo mu bisata bitari bike hariko haracibwa imirongo kugira tugire départ nshasha. N'ubu munsi rero kuba turi ngaha, naje ndi ngaha mvuye mu ma zones 451. Uburundi byinshi byo bagiye barabivuga, turabizi. Hariho ujya mutama w'umuzungu yavuze ati abantu barakanye. Twarabibonye mu gihugu, twari nayo yabwiye abene igihugu tuti ko mukanye. Nico gituma twebwe turafise programme ndende ko abantu bakerebuka, tuzoyitangura vuba, Abarundi bakerebuke, bacangamuke, bapanga iki neza. Ujya sinige nuko mbura amajambo nkoresha kubera je n'umunyapolitike, mugana ngo namushimire. Hariho message yatanze nabonye ku ma réseaux sociaux, naravye mu maso ngo niwe nagomba kumuha agashimwe ninasohoka, kubera yatanze message yigisha cyane. Yakavuze gatoyi, mugani nibaza yuko ariko ka message yatanze nyagi nagashimwe, nza kumuha agashimwe twasohoka. Mu gisata rero turimo c'ingenzi, ni igisata co kwihutira cyane. Haba hariho utugwaye twishi. Nibaza yuko umushikiranganji na we mujeje iki kigo muteza guhaguruka, twese turimo duce umurongo, hanyuma tugire évaluation amezi atatu atatu, kuko mu byo turiko turapanga nuko intara yose ivuga ivyo igiye gukora muri iki gisata mu ntara zitanu z'u Burundi. Imwe yose, turamaze kugira inama n'Abanyabujumbura, twagize inama n'Abanyabutanyerera, Gitega na Burunga, dusigaje kugenda hariya muri Buhumuza. Tugomba intara yose cy'umurongo ivuge ivyo igiye gukora muri ico gisata, kugira ngo ibi byose bavuze vy'isuku duce umurongo, ivyo bavuze byose bitagenda neza duce umurongo. Nta ibi ntibirindira 2040, oya, ibi ni imyaka 2 tuba duhejeje, n'umwaka umwe birakwira, kuko bene igihugu twararavye dusanga ntawubabwira ngo bahinduke. Turagenda hajya tukamara ama costumes, amamodoka y'amafime, mugabo kumbe umwene avuga ati none je nzotera intambwe gute? Harabuze ubabwira. Rero ibi byose birashoboka duca umurongo. Twege muri Burunga, je n'Umunyaburunga, mbe murashaka koresha izi province za kera, twe twarivuyemo. Nibaza yuko hariho i zone imwe gusa mu Burundi, mu Cankuzo, twasanze abanyagihugu babo batazi ama zones mashasha, amakomine mashasha n'intara. Mugabo ubu na nyogokuru izi ntara ntizikimenya meya, oya. Bavuze Bujumbura baba bazi Cibitoki birimwo n'ahandi hose. Rero nagomba dushime ujya mutama twaba tuganiriye. Ni ingorane bayivuze, iyo ikintu ari gishasha kirajegeza. Nico gituma twavuga tuti muri iyi nama ko mubipanze, je mutubwire, je mukampereza aka brochure muti ibi nivyo bizokorwa mu gihugu, je meze nk'umuriro wa Nyakanga. Hariho abahuriye Bujumbura tazi umuriro wa Nyakanga. Umuriro wa Nyakanga wanduse saa 1 hariya mu Cankuzo, saa 10 ubugezi Bujumbura. Urumva rero nimba hariho ikintu bavuga bati ikigomba gikogwe, jewe ibidasaba imyaka 3 bisaba amezi 3 cyangwa ukwezi kumwe, je mukime. Ubu nyene nandikiye, dufise abantu iraki zitatu ducisha ku butumwa ku mitumba yose 300,000, tubwira tuti ubu kuva ku wa mbere mwambare impuzu zera, bose baca bambara izera. Wumva ni n'umuriro wa Nyakanga gusa. Hariho byinshi tegereza guca tusaba ababijejwe. Numvise abarongoye amakaminuza ngaha, burya twege ntitugira abantu bari iki gisata. Ndere ko ndavugana n'abandi bariko barabivuga, nta bantu bakira abantu. Umuntu akwakira umengo mwashwanye, ukavuga uti none twashwaniye he, twahuriye he? Jewe nizire ngaha narinze kunywa na appétit igenda, kuko usanze umuntu yashavuye. Umuntu yashavuye naho gusereva ntimanuka. Urumva ico ni gisata rero nibaza yuko no kuvugana abantu bakerebuke. Twege hari Makamba ho rwuma ni ngorane, nta niki, nta hoteli dufise, nta niki. Muga twihaye ko mu mezi, mu myaka 3 tuba dufise ama chambres hafi 1000 mashasha. Ni imbono 1000 kandi turi ku kivi. Twavuze uti 1000 ama chambres mashasha 1000. Rero mwe mubijejwe tukavyubaka nabi mwibereye i Bujumbura, mutaza kuduhanura ingene twubaka, turi ku kivi. Nimuze rero mutubwire muti burya iyi tubwire tuzegera itwari 2, muyubatse uku ni 3, mushira kwaka ni 4, 5 yaragerangira nta mahera dufise kuko bakazitanu. Mugabo tuvuga tuti byose muciye umurongo, twebwe ibyihuta mu bitubwira ubunyene. Je no kuwa mbere nce nkoranye inama bice bija mu ngiro. Ama service yose ariko agwa amaguru, turaraba iserivisi idakora duhindura ariko abayikoresha. None ntibishoboka. Nerega umugambi uri ku butegetsi bukomeye. Reka nushiraho inzego, nushiraho abantu. Bavuze bati nakaragorana, tuvuga tuti ugorana kubera iki? Ondoka. Sasa nubundi gerageza nawe. Afa kutubwira mushiranga ati aha haragwaye haragwaye. Mugabo tuvuze tugende kuri speed yo hejuru, mu myaka 2 umwaka umwe birahinduka. Ubu amabisi atwara abantu, nta bisi ya tourisme iriho. Nta ziriho. None tuzotera imbere gute abantu bagenda bitunye mu dukwasteri twafo? Hariyo amamodoka meza y'ibibanza 50, 60, business class. Je naraguze imwe ya mbere iri ngaha nshasha, business class, ukagenda nyene vyose ugafyonda na televiziyo ugashiramo ivyo ugomba n'ibindi vyose. Nese business class rega il faut yuko tuba aba VIP, tukemera ingorane baba mu Burundi dufise. Abantu bose bagomba kuraba bungutse ku munsi umwe, baca batwenga. Yubatse Royal, baca bamutwenga ngo amahera yazitse mu kuzimu. Bakeneye abantu babona kuri konte ibihera vyuzuye, bakeneye umuntu adandaza nk'ubududo ashoye igihanga araronsa amahera y'inyungu. Ntibazi ko investisa kwitwara imyaka 30, 40 urashobora kutunguka wewe wabitanguye, mugabo uzi kurora kazokunguka. Urumva rero ivyo navyo nyene iracari ingorane nyinshi. Hama n'amabanki yacu usanga mu gutanga credit ngo uriha mu myaka 3, 4. Wewe ukubaka ihoteli ukazoruka mu myaka 4 nimba uri 20. Ifu yuko haboneka amabanki abishoboye aza kudufasha kubaka hoteli nziza ukariya ku myaka 20. Kone abantu bakwiruka ko ngo twe nta credit ya long terme batanga, sivyo ndanutse. Usanga benshi ari bake ku myaka 20 aha mu Burundi nta n'umwe aguha, nta ugura credit y'imyaka 20. Ivyo rero vyose reka tuvuge ubu munsi, reka tubihanahane. Na je nemeye ndaza burya ni gake nkunda kuza mu nama, mugabo we navuze kigiya gisata turimwo, kigiya gisata turajamwo, kuko bose bashaka kuza. Je narubatse ikibuga ciwanje ndashiramo ingufu, mugabo ingorane mfise bagwe bati turabona kuri kurapanga karere, nizo za gukina gute ata hoteli tubona mu karere. Abagomba kuza kugira ama stage ya 2 semaines, 3 semaines, bacavuga ati tuzubahe. Urumva nico kibazo dufise. Sino twe twavuze ati intara ya Makamba twebwe muri Fondation Pax abayirongoye bari ngaha, twe tugomba yuko tuzana abaturiste via le football. Tuvuze Mazembe kuhegizija yuko irara muri 5 étoiles cya 4 étoiles. Uhamagaye Al Ahly mu Misiri ikwegizija étoile. Uhamagaye ikipe zose tumaze kubwira zo muri Afrika, zo muri Aziya, niki bazaza ati tuzubahe. Uri yumvire nk'umuntu azaye abantu 60 kuba ari idolari 200 ku munsi z'icumba akamara 2 semaines ngaho hantu. Iyumvire ngene abantu bo haca hinduka. Urumva ivyo byose ni inzitizi dusanga hirya no hino ziko ziratubloka. Mugabo twe twaze mu buryo bwinshi, centre technique twatuyubake, amahoteli twatwubake basi trois étoiles turabe n'ibindi. Mugabo dusaba yuko iki gisata nimba bavuze ati tugikore, murabe hariho byinshi bajya n'abagide Imana ibahezagire. Mugabo urumva muri bake, muri bake. None hoza abantu 10,000 ninde yosha abagida ko bashobora kuza imisi yose? Urumva ico cyose ni gisata. Mu ma université usanga hamwe bose barashizemwo ibintu, mugabo ugasanga ni bake, harimo bakeyi, ugasanga guteka honyene ingorane. Abana b'Uburundi nabo twabatanguye kubarera tambuka zino, abana benshi bakora batazi guteka, ingorane nyinshi. Ni guteka ubu baravyibagiye, gucumba nta numwe azi gucumba, nta numwe azi guteka intete, nta numwe. Ndababwije ukuri, si abantu bacu none ngaha. Bamye bavuga ngo turye umukubi n'ibiki, ninde azi kuwuteka? Nta n'umwe. Amateke y'ikirundi aya nibafyonduka, ninde azi kuyateka? Nta n'umwe. Ubu twe twarigiriye ubu spaghetti turagira uku. Ujya wewe kubera arimwo aracoga kabizi uriya wa hariya muri Bugenyuzi wanyu. Mugabo nka twe tuba tugendera intara zose, hariho ahantu henshi tuvuga tuti yamara dukora iki kuyadushike. Na jewe hari hano bemereye ntinzogaruka iwanyu, muga je sini muri tourisme, byavana ni zone icyo ndayibonamwo. Hari zone ngo ndababwire yitwa Mukego hariya mu Kirundo, ni zone ivuga iti twe kuva ingorane ziba mu gihugu nta kajagari karaba mu zone iwacu. Zone yitwa Mukego, muzoyigendere. Bavuga ati twe kuva muri 60 twikukira nta kajagari karaba mu zone iwacu, ati kubera n'abasoda bateye akajagari ntibazozi iwacu. Barakaze gose kuva muri suwasani nta kajagari karabayo. Bavuga bati abasoda bateye akajagari ntibaduga iwacu, bafise imiheto n'imyampi. Bavuga ati bayita Kamuha iyo zone niyita ega ni touristique, ni iragomeye gose. Je nzoza kubakayo. Umwana avutse, umubebe w'umuhungu, mu kumusohora bamuha umwami n'agaheto. Akabebe karyamye k'agahungu bakaryamika impande y'umwami n'umuheto. Urumva hariho utuntu twinshi mu gihugu tourisme intérieure twokorerako n'utundi n'ahandi. Rero nibaza yuko nta byinshi nza kuvuga, mugabo ca umurongo, ntimuzane ibyo bya 40 bijya ni kera. Ika 40 twese burya tuba turaba babu nyene tugera twarajegeye. Ega isi irahinduka, mugabo tubwire tugifise inguvu imyaka 2 duhindura ibintu mu Burundi hagendeke. Bavuze aéroport, naje naganiriye n'abarabu bose, baravuga bati aéroport yanyu ntiyosora kwakira abantu baba VIP, ati ugomba gutera imbere tanga urupanga aho bashikira. Kuko na kera kw'irembo muzorabe kera je nahora mbona bazokurondera abashiki banje bakuru kugira ngo babakonjege verbe, bararaba muhira h'umuntu bakaraba bati ninde hakubura, kuko wasanga aho uba ku metero nka 200 wasanga hakubuye, umuntu agacungana n'ukubura aza kuvuga ati ninde yakubuye hano hantu. Bigeze kure bakaza kwiyakisha amazi kugira barabuza kubaha amazi. Umva rero ko umuryango hatameze neza bitabitangwa kumera nabi, arashika yabivuze yajya muri VIP, naje sindigira nywa amazi hajya. Mugabo ukavuga uti none tugiye Addis arazi barozi baratubaza n'akayi dufata n'utuntu twishi tuji, kandi aha turafise amahinguro y'amaji, ugasanga umuntu afise appétit uti noshika indani muri Ethiopia naho byogenda gute winjiye mu gihugu. Urumva rero ni utwo tuntu duto duto dusaba. Hanyuma rero n'ama campagnes ya marketing yo gupromotinga tourisme mu Burundi ntayibaho. Twege n'ibintu byacu, ikawa y'u Burundi ya mbere ku isi, mugabo irenganye Mombasa nta trace ya made in Burundi isura kuba. Cyayi ca Novimax sinzi ko turura, mugabo ibintu byose abakomisiyoneri baruzuye, ntibiboneka hanze. None ico gihugu bomba kimenya gute? Mugabo turiko turakora, amamezo menshi amaze kwipropoza, tuzovugana kugira ngo dupromotinge ivoka ry'u Burundi. Basigaye barikunda hanze, mugabo bakakenera kuza kuriraba ingene ririmye, ingene imirimo imeze. Ibyo byose ni ibintu bizotuma dutera inama. Nagomba rero simvuge menshi, mugabo dushimire Barozi. Barozi arapanze gose. Urumva ni ntashobora kuza utaberetse, utababwiye ngo nimuze, ntibaza. Je nagiye mu Bushinwa, ndagenda hese, hariho ibyo bita ngo e-tourisme, usanga hariho amamezo yorganiza gutwara abantu mu gihugu, bakavuga bati twamufise organisation nziza, tuzovugana, mukeneye abantu bangahe? 500, tubazane. Mugaca mukorana y'amamezo y'abandi, ugasanga abantu ukavuga uti Abashinwa bazoza ku mwaka ni 15,000, Abatiriki bazoza ni 8,000, Abayemereti bazoza naba, Abasauzi bazoza, Abanyamerika, Abafaransa, Abarusiya, byose ukapanga, ugasanga mu gihugu abantu bose bigo baraza, kandi umwe aje aryohewe azana uwundi bukeye. Abanyeshuri gufata amavakansi mu gihugu, nico gituma rero ndabwira turiko turavugana na komiseri na mugeni gukura visa mu Burundi kugira nti visa ibe free. Hakenewe amahera ngahe? Hakenewe amahera ngahe kugira abantu bizire batari haziya $90? $90 zoyaronkera mu mahempo, bazoriha amahoteli arihe, abandi barihe, dusange muri leta twinjije 2 miliyari aho kuza kurondera utumiliyoni 3 tw'amadolari, ugasanga byajemwo ujya rose amahera ikuzura. Tuzomenya yuko ku mwaka weze nimba yaratanze umuriyaridi n'imiliyoni amajana angahe, aca ariha zitandatu, tuza tuyarose no yama yatwarondera uyu ndaronke. Ibi byose ni ibiharuro. Nibaza yuko bokwicara, sindabivuga, mugabo iyo twavuganye tuzoyishikana. Mugabo harageze yuko tugururira Uburundi abantu. Nta ntuzovuga ngo hariho bazogira migration baza mu Burundi kubayo, oya. Niyo baza naho ntaco tuzogerekerana nakaye. Tugomba tuve mu bintu vy'amahare zine dutangwa ama appartement, nabo nyene bazobaho ku mahera, bazoba binjije amahera, nta ngorane. Ivyo byose twambara urwaga, tuvuge tuti turaciye umurongo. Nyakubahwa mushikiranganje, ejo bigahera uca uduhereza rero ingene dukora. Ejo bihetse, Jacques, wewe urazi ko tuzinanye, aca ntuzosubira kuvuga ngo umugambwe n'ibiki. Zana tourisme ngaha tuyiteze imbere, kandi iki ni igisata mu bindi twarihaye intumbero. Nyakubahwa mushikiranganje, turi ku munsi wa gatanu duce tubishyira muri bya bindi nyene twavuga. Uzoca ubishyira muri recommandation ku wa gatanu, duce duheze. Nagomba ngarukize ngaha, sindabagoye, mugabo njye nababwira yuko twese twaba tujemwo. Twebwe iburunga turafise chute de Karera, les failles des Allemands, turafise source du Nil, amashuha ku Muhweza, nahajya iburura ariho no mu Rumonge, turafise Tanganyika, turafise Inanzego. Ujya musozi twaba tuwukubiteko imigozi yo kuduga ku migozi, Inanzego baduge ku migozi, abantu biryohererwe bamere nk'abasoda, baduge ku misozi le weekend. Abantu bava Muyinga baza kuduga ku misozi ya Nanzegwe ku mabuye, abakoroka tubavuze. Agasimbo kariyo, amakorosi ya Nanzegwe tuba tuyagire touristique. Niho honyine hari ibarabara rya zede hajya hakurya, tuhashira hoteli mu biti, hama hajya tuhashira amatara ya solaire gushika i Nyanza. Umuntu bavuga ati icumba kiraba kwibarabara rya zede kirazimvye gusumba ikiraba mu kibira, urabe ko atari amahera vyose ni ndumuteranya. Nagomba rero ndabashimire, ngira ngo turi ngaha naje gushika ejo tuba turi kumwe gushika dukonkiriwe. Mugano muri ADB naho mworoshe ibintu, amadosiye yorohe, hanyuma turabe. Nibaza yuko birashoboka. Ntitwihebure. Igikuru ko mwafashe ingingo yo gutangura. Burya utanguye uba ugiye n'umuntu atanga kubaka atagira inzu, atanga kubaka atagira amahera. Murazora mutanga kubaka inzu, nta numwe, ni bake sinzi nk'abasubu. Muga twebwe twubaka amazu, twubaka atamahera dufise, muga utanguye uruhuka yuzuye, muhotorana n'umukenyerarugamba wawe, muhotorana akwakirasiyo, kandi yabonye ko amahera yaguze isima, muga urayuzuza, kandi mugaca mugira umunsi mukuru mugize. N'ubu twenda dutanguriye à zéro, muga turashobora kuzuza inzu, tourisme igakomera mu gihugu. Murakoze, Imana ibahezagire. Ngayo nguko, murumvise ibitari bike. Reka nawe nk'umurundi ufate ingingo, umenye ati mbega nokora iki kugira ngo nshobore guterera mu iterambere ry'igihugu. Reka ndagushimire wowe washoboye kuvyumviriza, ndagusabe kugira ico usigaranye kugira ngo ejo canke hirya y'ejo uze ugire ico uhinduye mu kibano aho ubaye. Je nawe dushizemwo inguvu tukaja hamwe, byose birashoboka, nk'uko nyine icubahiro yama abitubwira ngo tugiye hamwe birashoboka. Reka ndagushimire, ndagusabe kanda subscribe, like, comment na share kugira ngo dushobore gukomeza kubana neza gatanu kuri kagenzi kako. Ijwi wumva ni Fulgence Mika. Thank you so much, ciao ciao.